Ada Darul Iman, ada. Tapi Aceh Darussalam. Di Aceh negeri Darussalam sendiri, ureuëng Aceh galak di ateueh ajaran-ajaran nyang diba oleh non-muslim. Maka dalam hal nyan, kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kenapa demikian terjadi? Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apabila sudah berkiblat umatku kepada dananir dan darahim, kepada dinar dan dirham, kepada duit, maka tunggulah, tunggulah agama itu akan hancur dan geupeugalak lé Allah Taala lam até geutanyoe kepada nyang bukan Islam." Tanyoe kalon, jinoe ureuëng meupicrok-picrok, darahim wa dananir, berlomba-lomba pada kekayaan, berlomba-lomba pada menumpuk harta, tidak ingat lagi kepada yang betul dalam agama. Itulah maka sebab kata Rasulullah, "Kamu akan kamu lihat, wahai sahabatku, bahwa di suatu masa kamu timbullah penyakit wahan. Bila sudah timbul penyakit wahan, maka kamu bahaya." Kata sahabat, "Wahai Rasulullah, pakriban kamoe bak watée nyan, peue kamoe dit, peue kamoe ramé?" "Wa antum kasir, kamu ramai sekali. Tapi karena kamu ada penyakit wahan." "Wa mal wahan, ya Rasulullah? Mana yang dikatakan wahan, wahai Rasulullah?" "Hubbul mal, wa hubbul jah, wa karahatul mauti." Cinta kepada harta, cinta kepada kemegahan, kebencian kematian. Cinta kepada harta, hanjeuet weuek-weuek harta. Hanjeuet teubiet bak jalan keubajikan. 10 rupiah tasumbang, 100 ribée tasumbang, baik pun pada Maulid Nabi, tajok seudeukah keu aneuk yatim, tajok seudeukah kepada para ulama, tajok seudeukah bak tempat-tempat pengajian, bantu masjid, meuthon-thon teuingat dah. Meuthon-thon teuingat. Nyang masjid nyan na cit lôn sumbang, padum? 10 ribée. Ha, itu. Pertama, menampak-nampak peuleumah-peuleumah di ateueh keubajikan nyang ka lheueh na. Menampak-nampak itu namanya murai, artinya ria. Ureuëng ria, kheun Nabi, ureuëng nyang peuleumah-peuleumah amalan bak gob, lam yarih raihatal jannah, tidak akan mencium bau syurga. Nyan. Tapi kadang-kadang na ureuëng nyang meurasa bangga, bangga-bangga, kon péng droe, péng rakyat. Geubangga habéh. Nyan kon lôn jok. Meunasah nyan kon lôn bantu. Meuseujid nyan kon lôn bantu. Padahai sudah ada anggaran itu untuk masjid, untuk masjid. Ka peugah di apa nyang ka nyan jok. Kan gobnyan jok. Taubah jih lagée ureuëng peugah aspirasi nyoe. Nya, aspirasi itu bukan punya DPR. Nyoe salah nyang abon peugah, kita nyang bak ureuëng nyan. Kon punya, kon ata ayah DPR. Ada pemerintah geubri hak untuk menunjukkan. Tapi kadang-kadang kiban nyang heuet droe. Itu karena ilmu agama tidak ada. Maka apapun nyang tapeugét, membuat bangunan, peugét nanggroe, peudiet macam sebagainya, han mungkin meunyoe ureuëng nyan memang hana ilmu pengetahuan agama. Han mungkin. Karena demikian, Bapak Ibu sekalian, awaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah, turi Allah ilée pun, nyang teuh Allah, nyang teuh geutanyoe, nyang teuh ureuëng syik geutanyoe, nyang teuh ata droe, nyang teuh ata gob. Pat ma ata nyan barô na, jak meurunoe bak para ulama-ulama.